Buset, kenapa lu? Untung bulu kayak kagak ada darahnya. Salah lo bawa bocah sama baju putih lu mau ke situ. Sendal ayah duduk. Ada lo. Sendal ayah duduk. Itu dia siapa dia? Iya. Anaknya mana anaknya? Buluk branding sama Bang Dian, mukanya mirip sama pinang di belah kampak. Kemarin ya Bang ya, begitu Hah? Abang nanyain yang hajat ya atau panitia terus dibagi duit ya. Dikasih di sini mah dibagi. Ora, Itu makan yang di sono. kono. Iya, di sini. Belum ingat kali dia. Mungkin dia lupa kali ya. Nih, sekarang begini, Pok. Lah besok Besok begini juga kita gila. tuh udah ngodok Bang. Dah ah, jadi malu. Aduh. Buluk, pelan-pelan apa orang? Iya, Bel. Ini, lu mau kena ini nggak datang-datang itu lu. Lah bulu kayak topeng monyet ya. Ya Allah, lu kebanyakan ya Allah Bang. Saya pakai 100.000 kebanyakan tuh. Bang, kebanyakan itu Bang. Udah Bang, sekarang mah kita ngehibur aja Bang. Ngehibur dari orang sini. Tuh, tuh baju biru-biru itu. Itu baju biru-biru pemuda Karang Taruna. Wow, 09. Kalau lu pengen kenal nih, itu Mpok Simi. Iya. Simi. Coba nggak tahu. Hah? Oh, kali lu ngomong zaman sekarang Simi. Orang hidup kali dia. Orang mah Elsa kek apa kek. Apa ada namanya itu? Kalau ilok dia si Simi itu. Nih, sekarang kita hiburan, Pok. Iya. Kita ngehibur buat orang kampung Pamahan. Pamahan. Nih, orang sini marah-marah, Pok. Roya. Kalau Mpok nyanyi, goyang-goyang. Wow. Nenek-nenek kalau saya ulangin orang nyawer, Ya. balik saya perkosa. Eh. Aki-akinya marah lu. Resep nenek-nenek mah dia mah pakai kolor doang. Buset. Ya, Mari nunggu-nunggu Bang Maja lagi dandan. Iya, betul. Kita goyangin kok, kita buat ngehibur. Iya. Nih, kalau yang kagak nyawer balik digat pocong. Eh. Bareng gua nyanyi saya goyang kok. Goyang, Bang. Tak kusangka dirimu Gimana, Bro? Belum kemari. Perjuangkan cintaku selama ini. Gimana, kok? Saat diriku jauh darimu, kau bermain di belakang. Sayang, terima kasih semua. Selama ini kau telah menyakitiku. Ku terima semua yang hidupku. Apa yang sayang, terima kasih semua. Selama ini menyakitiku. Aku terima semua keputusanmu di dalam hidupku. Apa yang mau diaturmu? Aku tidak kemana terus kasih. Aku sangat ke dirimu berdosa. Aye, mendoakan cintaku selama ini. Kebahagiaan diriku jauh darimu. Kau bermain cinta. Iya, Pak RT. Asik. Saya nerima situr sewa. Selama ini kau telah menyakitiku. Ku terima semua keputusanmu di dalam hidupku. Sayang, RT dirimu tak lagi bersamaku. Dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok mengendarai kereta. Hatiku gembira, kereta berhenti, hatiku gembira masih teteh. Wahai ketika aku terbangun, rupanya hari Pak RW kereta berhenti, hatiku Ibu. RW Agus malam ini cuacanya terang bulan, ku melihat Buat siapa? kiri kanan. Buat ibu. Hai indahnya pemandangan, sayang lama aku dekat hingga tertidur nyenyak sekali. Ini naik, ini naik. Wahai ketika aku terbangun, rupanya istri sudah pagi dan tiada aku sadari telah tiba di Surabaya. Jogja, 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 kereta berangkat. Jogja, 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 hatiku gembira. Jogja, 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 kereta berhenti. Jogja, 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 hatiku gembira. Pemandangan, terima kasih. Tolong, lah, sejauh kenapa ke sana? Ini ku telah kembali padamu kasih yang telah lama ketika pergi. Menanti kembali kasih baru rasanya dunia hanya terkira segala-galanya. Hanya. Oh, jadi segala segala segala. Oh, jadi segala itu segala galanya. Hatur nuhun, banyak terima kasih buat kalian yang punya faktor 9 buat sekarang. Nggak keluar pada iseng, pada takut. Video call. Bulu, ah, dedek ditinggal lu. Manja. Woi, duduk, woi. Iya, duduk dulu ya. Cuman hati ya kok, lihat-lihat dulu di bawah ada kelikir apa enggak. Takutnya ada batu. Duduk aja didudukin. Ya, pulang-pulang kan jadi ngidam. Iya, blok. Iya, banyak amat orang sampai yang ngangkut ini nih ya. Bombardian ini. Ya, tapi alhamdulillah malam ini kita bisa menghibur di acara Karang Taruna Sumpah Pemuda 09. Alhamdulillah saya bisa menghibur malam ini sampai jam 3. Ya, kalau emang masih sanggup sampai jam 3, sanggup nggak, Pak? Baik, kalau emang sanggup, saya yang nggak sanggup. Duduk lu. Mati gua dipanggil. Cuman yang pada nonton ini, Pak, rumahnya udah pada dikunci dan pintunya. Hati-hati ya.